Aloha kākou. A no ka mokuna ʻehā kiko ʻelima, e hoʻomaʻamaʻa ana kākou i ka hoʻonui kaʻakepa. Yeah? A me ka helu hoʻonui kaulike. Um, ʻo kēia hana, he hana maʻamau kēia ma ka papa kemika ma ke kula kiʻekiʻe. Yeah, chemistry class nō hoʻi. Okay? So, ke uh, hoʻomaka nei kākou e hele a maʻa i kēia hana, a ke hele aku ʻoukou i ke kula kiʻekiʻe, e mākaukau ana ʻoukou no kēlā hana. ʻO ka mea mua, um, ʻo ia hoʻi ka uh, helu hoʻonui kaulike. Yeah, conversion factors. Yeah. So, hoʻokahi minuke me 60 sekona, ua like kēia mau mea ʻelua. ʻIke nō? So, um, ke Kākau kākou i ke uh, hakina, a uh, hiki ke kau i kekahi ma luna, hiki ke kau i kekahi ma lalo, a uh, ʻoiai ua like kēlā mau mea ʻelua, ʻano like me ʻelua ma luna o ka ʻelua, yeah, ʻekolu ma luna o ka ʻekolu. ʻO ia hoʻi, is equal to 1. Hiki nō? So, ʻo kekahi mea ʻē aʻe, hoʻokahi hola, ua like kēlā me 60 minuke. Yeah, ʻo kēia mau mea ʻelua, ua like. Um, hoʻokahi lā me 24 hola, ua like kēlā. Yeah. Hoʻokahi makahiki me uh, 365 mau lā, ua like kēlā. A no laila, ʻo kēia mau mea a pau, he mau helu hoʻonui kaulike. A no laila, eia kekahi nīnau. ʻEhia hola i loko o ka um, makahiki hoʻokahi me ka hapa? Okay? So, eia nō ke kaʻina hana. ʻO ka mea mua, pono ʻoe e nīnau iā ʻoe iho, he aha ka nīnau? ʻEhia, ʻehia aha? Okay? Uh, ma kēia nīnau, um, ʻo ia hoʻi, ʻehia hola? Hiki nō? ʻO ia ka nīnau, ʻehia hola? He aha nā mea i maopopo? Ea, ke nānā ʻoe i kēia nīnau, aia kekahi uh, ʻike pili hou ma kēia nīnau, ʻo ia hoʻi 1.5 makahiki. ʻO ia ka mea i maopopo mai kēia nīnau. A ʻo ke kolu hoʻi, um, aia paha kekahi helu hoʻonui kaulike e, e like me kēia mau mea? ʻAe. Okay? So, ma hope o kēlā, e kaha i kekahi mau laina. ʻEkolu laina, ʻehā laina, ʻelima paha. Yeah? No kēia nīnau, pono ʻoe i ʻekolu laina wale nō. A ma hope o kēlā, e nīnau ana ʻoe iā ʻoe iho, yeah, he aha ka nīnau? Yeah, a e like me kā kākou i ʻōlelo ai ma mua, ʻo ka nīnau ia, ʻehia hola? Hiki nō? So, e kākau ana wau i ka he, a i ʻole he, hera, HR paha no hola? Okay? Um, so, ʻo ia ka nīnau, e, ʻehia mau hola? Okay? So, aia kēlā ma luna. He mea nui kēlā. Aia ka hola, ka nīnau, ma luna. A laila, he aha ka mea i maopopo? ʻO ia hoʻi, hoʻokahi me ka hapa makahiki, um, e kau i kēlā mea ma luna o ka ʻekahi. Hiki nō? Ma hope o kēlā, um, makemake ʻoe e kākau i nā, nā, um, nā helu hoʻonui kaulike. Okay? So, um, 24, um, o kala mai. Um, makemake kākou e kāpae i ka makahiki. Yeah? ʻAʻole kēlā ma ka nīnau. So, e kau ana wau hoʻokahi makahiki ma lalo. Yeah? And inā ʻike ʻoe i kekahi makahiki ma luna a me kekahi makahiki ma lalo, hiki iā ʻoe ke kāpae i kēlā mau mea. Yeah? E like me ka ʻekolu ma luna o ka ʻekolu, hiki ʻoe ke kāpae i kēlā mau ʻekolu. a lilo kēlā i mau ʻekahi. Yeah? A ma luna o ka makahiki hoʻokahi, aia 365 mau lā. Ua like loa kēia mau mea ʻelua. Yeah? But e kākau ana kākou i nā makahiki ma lalo no ka mea mamake kākou e kāpae. No laila, aia nā lā ma luna. Yeah? And nānā ma kēia ʻaoʻao. 24 hola, ua like kēlā me hoʻokahi lā. Yeah? Hoʻokahi lā me 24 hola, ua like loa. 365 lā me hoʻokahi makahiki, ua like loa. Yeah? Kēia manawa, hiki iā kākou ke kāpae i ka lā. Aia kekahi lā ma lalo, aia kekahi lā ma luna. Yeah? No laila, hiki nō ke kāpae. A ʻo ka mea i koe, yeah? Um, ʻo ia ka hola. And ʻo ia nō ka nīnau. Okay? No laila, kēia manawa, e hoʻonui ana kākou i nā helu ma luna. Inā aia kekahi helu ma lalo, e puʻunaue ana kākou i kēlā helu, but ʻaʻohe helu ma lalo, he mau ʻekahi wale nō. No laila, he, anything you divide by one is, is the same number. So, ʻaʻole pono e puʻunaue. So, e hoʻonui ana kākou 24, hoʻonui ka ʻekahi me ka hapa, hoʻonui ka 365. E? A, ke hana ʻoe pēlā a, ma, me ka mikini helu, e loaʻa ana iā ʻoe 13 kaukani 140 hola. Yeah, because aia ka he ma o. Yeah. So, eia nō kekahi nīnau hou, kekahi laʻana hou. But ʻo ka mea mua, um, nā helu hoʻonui kaulike. Yeah? So, hoʻokahi haneli kenimika, ua like loa kēlā me hoʻokahi mika. Yeah? A, hoʻokahi kaukani mau mika, ua like loa kēlā me hoʻokahi kilomika. Hiki nō? No laila, eia ka nīnau. ʻEhia kenimika i loko o ka ʻekahi kiko ʻelima kilomika? ʻEhia kenimika i loko o ka kilomika? Nui. No laila, ʻo ka mea mua, he aha ka nīnau? ʻO ka mea ʻelua, he aha nā mea i maopopo? ʻO ka mea ʻekolu, aia paha kekahi mau helu hoʻonui kaulike? No laila, e kaha ana kākou i nā laina, a ʻo ka nīnau, e kākau ana kākou i kēlā mea ma luna o kekahi o nā laina. A ʻo ka nīnau ia, ʻehia kenimika? No laila, e kākau ana wau kenimika ma ʻaneʻi. I kēia manawa, e kākau ana kākou i nā mea i maopopo iā kākou mai ka nīnau, ʻo ia hoʻi, hoʻokahi me ka hapa kilomika. E kau ana kākou i kēia helu ma luna o ka ʻekahi. A makemake kākou e kāpae i kēlā kilomika, no laila, mamake paha kākou e kākau i kekahi kilomika ma lalo nei i hiki ke kāpae. Okay? No laila, um, inā kākau kākou hoʻokahi kilomika ma lalo, he aha ka mea kaulike me hoʻokahi kilomika? ʻO ia hoʻi, hoʻokahi kaukani mika. Hiki nō? So, hiki iā kākou ke kāpae i nā kilomika i kēia manawa. Pehea kākou e kāpae ai i kēia mika? Hmm, aia ma ʻaneʻi. A no laila, E kākau ana kākou hoʻokahi mika ma lalo, hoʻokahi haneli kenimika ma luna. A ʻoiai he mau ʻekahi wale nō ma lalo, ʻaʻole pono kākou e puʻunaue, akā, pono kākou e hoʻonui. Yeah? But, mai poina ʻoukou, me kēia mau ʻole, Maʻalahi ka hana. E kau ana kākou i kēia mau ʻole ʻelima, kahi, lua, kolu, hā, lima, nā ʻole ʻelima ma hope o kēlā ʻekahi kiko ʻelima, a e hoʻonui ana kākou i ke kiko ʻelima manawa, no ka mea, ʻelima mau ʻoles. No laila, um, o pono kākou e kāpae i nā kilomika, kekahi ma luna, kekahi ma lalo. Pono kākou e kāpae i nā mika, aia kekahi ma luna, aia kekahi ma lalo. A no laila, ʻo ka mea i koe wale nō, nā kenimika, ʻo ia ka nīnau, ʻehia kenimika, a me nā helu, hoʻokahi haneli, hoʻokahi kaukani, hoʻokahi me ka hapa. Yeah. E nānā, ʻo ka mea i koe, ʻo ia nā kenimika, a ʻo ia ka nīnau. Okay, so, e, e hoʻonui i nā mea i luna, a e puʻunaue i nā mea ma lalo, a he mau ʻekahi wale nō ma lalo, no laila, e like me ka mea ma mua, ʻaʻole pono e puʻunaue. He hoʻonui wale nō kēlā. So, hoʻokahi haneli kenimika, hoʻonui ka ʻekahi kiko ʻelima, hoʻonui ke kaukani. Yeah? So, we get 1.5 and then we get ʻelima mau zeros. Yeah? Akahele no ka mea ʻike wau ʻeono mau ʻole. Yeah, but that's, a, that's okay. That's okay. E, e hoʻoneʻe ana kākou i kēia kiko ʻelima manawa. Kahi, lua, kolu, hā, lima. Boom. Okay? So, ua ho, hōʻike wau i kēlā hana ma ʻaneʻi, kahi, lua, kolu, hā, lima. Aia kekahi kiko ma ʻaneʻi. Okay, so e holoi ana kākou i kēia kiko no ka mea ua neʻe ʻo ia ma ʻaneʻi. A ʻo ke koena, a ʻo ka hopena, he hoʻokahi haneli kaukani 50 kenimika. No laila, e ʻoluʻolu, e wehe i ka haʻawina ʻehā kiko ʻelima, a e hoʻomaʻamaʻa i kēia hana. ʻO kēia ka mea hope loa, a ʻo ka mea i koe i kēia manawa, ka hōʻike. A no laila, ua mākaukau ʻoe no kēlā hōʻike? No laila, mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai, a, a hui hou kākou.